Salut les amis, ici Chris. Comment allez-vous? Moi ça va très bien. Donc aujourd'hui on s'ouvre un nouveau coffret Ronflex. C'est le deuxième que j'ouvre, il me semble. Donc un deuxième coffret Ronflex. Et donc le deuxième ou troisième? Euh, non, ça va être le deuxième. Un deuxième coffret Ronflex. Et donc allez voir la vidéo pour sa présentation. Donc on va pas plus tarder, on va l'ouvrir. Hop. Donc nous avons la carte promo qui n'est pas une carte promo, c'est une carte du set. C'est la carte d'une extension parce que c'est pas il n'y a pas les lettres pour dire que c'est une carte promo. Il y a directement des chiffres. Mais c'est une très belle carte. Comme vous pouvez voir. C'est une très belle carte. Voilà. Vous voyez 141 sur 202. Donc ça fait bien partie d'une série. Donc nous avons la carte. Nous avons la Jumbo qui reprend exactement la petite. Je vous fais juste une présentation rapide. Après, allez voir ma vidéo pour plus de détails. Et donc, nous avons 4 boosters. 2 boosters évolution céleste, un voltage éclatant et un éclipse cosmique. Donc, on va commencer déjà par zoomer un peu. Voilà, ça devrait être bon. Ouais, c'est bon. Donc, on va commencer par... on va garder l'éclipse cosmique à la fin. On va commencer par le voltage éclatant. Après, on va faire l'évolution céleste en espérant avoir quelque chose. Dans celui-là, on peut avoir le Pikachu Rainbow ou un autre Pikachu. En fait, il s'ouvre. Aïe. Donc voici le code. Exceptionnellement, je vous donne le code. Voilà. Hop, c'est fait. 1, 2, 3, 4. Alors, une énergie psy. Non, énergie feu. Faites attention, c'est chaud, ça brûle. Donc, énergie feu, Chevroom, Noacier, viseur télescopique, miasmasme, Evoli sous la pluie d'étoiles, cabriolène, c'est un cabriolet, Crémi, Zébibron, Skelenox en commune reverse, j'avais même pas fait attention, c'est la commune reverse. Et nous avons en une rare holographique, il est vachement discret l'holographisme, de Noctunoir. Donc nous avons une rare holo. On commence petit à petit en espérant avoir du lourd après. Du très très lourd, espérons. Voilà. Hop. Les cartes, je les mets de côté. Donc, on commence par le Rayquaza. Rayquaza. Bon, c'est mal ouvert. Tac. Hop. On y va. 1, 2, 3 et 4. Donc, énergie plante. Non. Énergie PewDiePie. Coup de poing dans la face. Ou énergie pierre. Hippodocus. Galliègre.
Glace chanceuse, Granivole, Tilton, Zolua, Exagel, hop, je me mets bien, Chlorobule. Nous avons en rare, ça c'est Nolo Reverse. Nous avons en Nolo Reverse Hector de Galar et en simple rare Altaria. Ok, pas fameux. Espérons qu'on ait plus de chance dans les autres boosters. Au moins une V max, ce serait bien. Une alternate, ça m'étonnerait fort. Donc voilà. Hop. On s'attaque au troisième booster. Avec Nymphali. C'est serré. Nymphali est serré. Hop. Mince. Si je prends une carte, ça va pas le faire. Donc 1, 2, 3 et 4. Donc, énergie eau. Encore feu. Énergie feu. Ursaring. Rhinolove. Gant excavateur. Barpeau. Tignon. Paricool. Chlorobule. Pikachu. Nous avons en peu commune reverse Rouleau du dragon accro point final et nous avons une simple rare de Colorior. Bof hein. Bon, on mise tout sur Éclipse cosmique. Espérons avoir quelque chose d'intéressant, sinon le coffret il aurait pas été fameux. Allez, Éclipse cosmique, fais-nous honneur avec Togepi, Mélo et je sais plus. Bon, le booster c'est très mal ouvert. Hop. On y va. 1, 2, 3 et 4. Donc nous avons une énergie psy. Encore feu. C'est le coffret du feu. Floette. Mangriffe. Très jolie illustration. Très jolie illustration. Hop. Très jolie illustration. Aquali. Très belle illustration aussi. Nous avons Azuril en pelote de laine. Nous avons Furéglon. Nous avons Mystère. Nous avons Tarsal. Nous avons Bakabou. Et nous avons une commune reverse de Magnéti. Très jolie. Voilà, les reflets sont très beaux. Tous les éclairs là. Et on termine. Oh, nous avons une carte, une GX. Et nous avons Froussardine GX que j'ai déjà eu, il me semble. Mais pas la même. Je sais pas si c'est. Non, j'en ai eu une autre. C'est pas la meilleure des GX. Froussardine GX. Ouais. Bah, c'est comme une GX, hein, on a quand même eu quelque chose. Elle est bien cadrée apparemment. Ouais, très bien. Donc Froussardine GX. Ouais, pas la meilleure, mais bon, hein. On va faire avec, hein. Mince. Hop. On la protège quand même. Donc Froussardine GX. Donc récapitulatif. On a eu
deux reverse communes, Skelenox et Magneti. Nous avons eu une peu commune, reverse de Rouleau du Dragon. Nous avons eu une holo reverse de Électeur de Galar, que je n'avais pas. Ça tombe bien. Nous avons eu une rare holographique de Noctu Noir. Et donc, pour terminer, Froussardine GX, le focus, voilà. Froussardine GX. Bah, elle est pas mal, elle est mignonne, hein. Une sardine qui pleure sous l'eau. Bah, elle est bien quand même. Ah, on va pas se plaindre. Bon, allez, je vous dis à plus pour une prochaine vidéo. Bye bye.